Amargo bengi ya mwancho murigereri wegetaseni kia Ndizi TV na bwansu bwo Gusii ekirorire neritko rya Jumapili tariki 19 cy'umutinyo gatatu umwaka no w'ebiri 2023 ekarongwege na ritko rya uri bere ritorero kegima nanene kwa bere go kwegokya asoko bwatemero birionsi yegetaseni kia Ndizi TV na bwansu bwo Gusii nekerobono abarayikorwase obumubole bwo kwamerera serikali wazimio la umoja one Kenya abagenderete kubara chinsa eriyo gukora kumusangirekano monene bwokorobekana ase umucho Nairobi Eyemo ikase nyumba y'oburayi ya State House munenchire ya moyo kwamereria serikali ya Kenya kwanza naso gutaikiranye amaganio y'abananchi naritko lya lero ntwarabuna obomoboni go bwarenga sensemo ya Rongai ekarabaganireta kubori abananchi wesokia sobonge aboritko lya ankyo asensemo ya serikali ekorawa n'umurayi bwense Dr. William Samoei Ruto ritko lya lero ni go baikirana musangirikano bw'amasabo imeye county ya Nandi mwancho murigereri ne chinga kero yaragirense emo ya bono mogoroba ekarongo kwarigania SMS ya Amayia eri onkumanyura na raya na kwariganire asenchera ere yobwikiranu nyoromna nabakandira gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asumutandao Twitter nabogo twitwetera @Ndizi TV News nabo igasekerengereri kyao nabogo sangana ntwetera sen number era se screen yao gagu go kwariganire onkumanya senchera yobwikiranu ere tariane Everlyne Osero kabana ntwi komerio Mwancho murigereri bonongo kwariganito ya chaka senchera y'obwikiranu korwase county ya Kisii awasaba menyibe county ya Kisii babere bakubori wa wesokya eryo kori kwerikya asomurobero bwokonyoro bwene bwabosa ensemo ya NHIF eryo konyora obwenya ase obwororo ayaniga kwanirwe nomo esi obwobochenu ase county ya Kisii Gladys Aminga uyote babuna omurobero yoni gorachikokonya ase ubonge oseni gorachikokonya abange asokonyoro bwenya se obwororo na kuboria abananchi wesokya eryo kwerikyo muriketo Josephat Hamisi no roboti urwaso bwikiranu abo menye be county ya Kisii niko bono baburiwe banyare ko bakwerikeno muroberi ONHF linde banyare ko bakonyora obubweni bwabene ayangolingana no chief officer se wizara yobochenu menye county ya Kisii Gladys Aminga bate yabantu baito bonsi tuto esimomberete Kisii county ngima mwensipi ebeka se NHIF nalimo okonya kama gukwira nyumba ekiare NHIF ge okonya kwarwali gusanya gitari nenya gitari yeito Kisii general ige kurwali buyabono ngona modanya kwanda chi private kogo sanya gitari go okonya kabwango konya orete ngano bwato bokong orachi obischete na batokonya ko batoko bakonya kwa kishanga mwanyodra matibabu ya serikali kuneta keire na ndemo kurwali gubwango Gladys Aminga niga yakwana ya asikonyoro kyabo morenda asanyara ko bagutarira Eyemo negokonya omongino nyare ko bakurwarira nyumba se myeke menge lindagende anyore obubwenya asenya gitari ya Kisii level 6 tuaminyokire go chamono on behalf ye governor yeito Simbarati tocha gokonya omuriro oyo ori bumurenda orwarite mono nyumba otanyare kwenyara omuriro yakuru cross kwamboka kimonwa orarwarire myaka 3 lakini okoranga lero gabo murwire mono antari kunyara kwenyara wikanya gitari twaranga tigatoche gavana yite yataba tigatoche tumurusi nyomba elitunyare komokonya ajigo konywa chenero yitunya gitari Aminga boigo nigenekeirie abamenyi be county ya Kisii bune serikali yomosike Simbarati nejikobaterana amona barai ao elio kwenekya buna ekerengo kyobachunu me county yo yanyale kobage kobekia nande sinya gitari yetoko bata Kisii county twensipin tuna omweshimi woito Mombati ne gavana yeito Simbarati oture tayare kokonye serikali ya Kisii county esabarire bonspise bachandegete elibanyare gokonyora uko bweni gubwango na gokonyeka ine are manifest nene yo mugavana yeito Simbarati kuhakikisha ngabarire bondi bonsi bare ase Kisii county ngima kokonyekare bare aseke bwango na konyora amatibabu bwango nonyera bo omwe MCA we ward ya bomorenda John Mbati ndigaburire buteneri be county ya Kisii ise mugavana Simbarati bunyara ko bokwenekya ngabwanyare ko bokwena na obukonyi bwabene ukia sengeyo aneno mongno yumuroire elinda nyara ko bakonyora obubweni obya chief officer health aye amono mo minister we health kamoranje umongino manyanga nyomba tuamorusiri nyomba genda muimokia tu at least mokoranga bosongo ikeres tu ikire level 6 yaito tokonyara simwe ikire morenga mwenge irwake
Jenara ko basama moimo kiatua omomwino momo transfer kekimano anyengo chinarovi nyakitali njiro anchingwa ngusana ali narovi chia kansa nonye nabo umbati niko boigo abolirie amasikania nyara ko bakwegwa omosike simbarati nabo igo kumwakira ngambia mono ase kitambukiro kia bwango anyara ko bagakwira litikolia rero irio kweneke ngonyara ko bakwena no bokonyi gocha sengeyo Jenaro tigaba none biyamono gabana segasi ya kwa kode kwa temire bwango sana egali yaikire omango salonga nyasaye tigago siseni nanda banchali totwara masikani ntwarenge kwa kakale simi omunyore gaba no gotumega ali mugambe nera tumega ali ngeje lakini ligero lyo mugaba no yotone na Ensa okoruto omunu ora kure nga ui arati na kure anyora arati ngoyo gesona mambo yo oyo tigato mwa masikani ejereri abande bakomochongeri ntwa banchali tigatora ababo moi kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwe ward ya Bomorenda yegotokomia constituency ya Bonchari meye county ya Kisii eriterane Josephat Amisi Miamano murikeito Josephat Amisi ase oroboti ururekirano kero tagenderete gutikara ase county ya Kisii nigo egatia barai abubaikira naso muchango bwe kanisa ase kanisa ye Catholic ya Kyongongi eyo gutoka ase ward ya Boitangare ebunke ya Bobasi bamuganire muraiwe kyama kya ODM Raila Odinga kwa bananchi chinga kinyororo cyo gukora imirimo yabona bwo kwa serikali chinga kirwekirania magendero ase abananchi boigo nigo bamuganire muraiwe nse ko bomotoereru na tegerera ekyo muraibe kya makia ODM bwate ase nonya nabo baba bakumwakira ngambia mono omo MC wensemeyo ase amagendero y'abananchi omurikeito Mildred Mumanyi na roboti urwaso bwikirano Ensa moyaba MCA kurwa ase county ya Kisii niga baikirana ase kanisa yege Katoliki ya Kyongongi iyo egotoka imeye ward ya Boitangare hase bunge ya Bobasi eliokurwa omochangobo hase okumosira omo MCA wenseme Thomas Obare hase ogokonya ekanisa yo konyora amakondo gatie byombo binde biremete ase kanisa yo ukwana ase kanisa yo nigo bamwakira omo MCA wenseme yo ngambia mono aso kuira egetambukiro gyo kurwa obokonyi ase kanisa yo eliogosira egasio monene ase kirenga kyaba okuwaterana kemagenderero go igonta gete mbaki kishiranga no toramo naende ntole tayari gokole mirimo naenda agenda yitera ya mayoka amagendereso mwananchi ebinto binde bibuati badaye mono gente getangania magendero lakini ese byonsi nyasaye litangania ebinto binde tagotomentera igomoremereria abagambi baito erinde banyako bagotokorere gas tugona ndewe gabantu baminto bono yaikire obari no monto bwate nkorengia sana obari no monto bwate birengero byeino nande nimanyete nabakorere gas igo igesangira ona ntu twaikire gaiga nari mami tu toenda so yonde egere tunyokoreta magendero make tuganyereta magendera manekera gucha guchaka gokore gas nigo bagania omoske Raila Odinga komwa omorai wense Dr. William Ruto chinga kichinyororo iliokora asebo igo bamugania omorai wense guchagotegerera ibirengera bya Raila Odinga asokoreta omorembe akigitwa chori ruga buno mwana oyoroche takora atiga aragamba gosobana aire ngorake na intu torakora bintu bire bitatu gosobana lakini rende ine yake yaye again to go to the Kenya I want to what Richard we must sit down and lead as leaders and talk on the time you what monopoly ideas was one no mugavano itu atorangeli twins but elected we sat down akarente birengele byae into karente byeito to find a balance was one igo no musikeruto nto mwanjete nto musigete como bwade story unabona woja gusiga igakerage no tokale saa 2 ya mambi no toli nandote imachogu abeke chierinse ntuwa wa MCR atubeka kando toraragera na maene bono uroje gaini yae kumigereri no go ikaranza baigwanane akirutakore agakiakora inzeyega omorembe toganiti hase chinga kiechoni gobo gikiria enyomo yomosacha asomosacha gose omosubati asomosubati gose LGBTQI iliyokurenda chimbwa n'ichinsoni cyo Gusii rukuno ya Joni ngananyi ometo se nyangi bakare gokora gunyoma gakare tom mokumira ndekyo ete kintoke kana toge keme kiruore kirege ntekebe
omosacha tiganyoma omosubati no omosubati tiganyoma no omosacha teri boigo chira chinjira chaba Gusii kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mia mano murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururikirana tugutana nayo nigo abamenyi korwa bonchari ase location ya Nyamwari babeire bawesokia na kworokia gwitaisanika kwabo kubwatikana no kunganyiwa kubwaga chibwe Polytechnic ya Ngere na boige parish ya Omwari nabona nigo bamumochirie omochumbe bwenseme yo Dr. Charles Onchoke ase okubangaina na koirobwaga chiobo ase nsemo engao nigo batebire gose nigo bamuganirie gocha na wisaransa na barabwo erigo ikera oko iwana gokorwanirira obwene bwa magendero ase ebunke ya bonchari kurengana boni ko batana chinga chinyinge nigo gose ase amatuko obwagachwe bi Polytechnic ina bage parishe bwa betebo chaka nigo keromura yabereka goswa na kworokia kubeka siasa ase ensemeyo nabona nigo baborire yo kugayanwa eriyo obwene kororokana kalitangania wall na debate was specific abata batani go chikobeke wall nande chibatora machi gaiga chibasa chinde chimanye kobe kugaiga chiaga chiskure karibo bone kama bekani gato kuombi na ngiage tugaiga ntuombi na matiangita achitega omwali achite jiaba chief amona disisi ba bonchoka nete bonchali ngima bakanyora ngelige ganere bwateri bagalio kobeke chive ni gato kuombi na kyonge koli Wana rende abagaka nabangi na nabasaya barega once pi nkoigwana na tole step toko ila next taribo ega baiboli bali bakala bali kuira bana sukuru abaiboli mbara bone ga bakoira bana sukuru abana basomira ekira abana basomira abana beganto bwata asinye nje Nyamwari tutakwate yoro gotogwatira abana abaitwa amaboko yagera abana bali basoma baberanga asinge njeto wadengensi Nyamara wa murati bayo banta bara ro tuko oyo Nyamwari aro obe kubembeni yamenya gato abane Everlyne yese nje mama tenga takara tikiteyo wana ga yakire chi chichi asoyoro wana masomali mulgo tuko boli bupi ndori ko boli bumasomo wana bali bara ni ba tenga to ko ni ko koiga wana kati ndire na nabangi na to chitwe boli ama no mosibuwe kya chitomwali ekiro mwali mwateneta ko matenga bana babera bange bakosa bachitome tsina kiregento manya kuicho ne tyo mwali bako matenga sikuru yetirara kiwange kyo kutanga bana babiri mmoja na 500 tisukuru chindi chisabete Mwancho mulgere litogo tikana noroboti oroni go omurai wense Dr. William Samuel Ruto abagakora baraibande asomusangire kanobwa masabo asegeti kya maorokerero ya Kapsabet imeye county ya Nandi okwana chinga kiecho Ruto ningateba guseniga mochia obumo bwazimio la umoja wa Kenya asokuroberia okurobekana aboritko ryangyo na utano kurobekana okoni ogotabwatie kirenge kiasomo Kenya korende koreto buturubania nabo igo gusaria omorembe na kwirena magega amagendero na igoni gateo na tibago chiwancha okorobekana uko kobego kogenderera ase ense ya Kenya Nairobi azimio ne timu ya Eyemo ntubono n'abantu bakoitisa serikali yategerere abananchi mono ile maneno ambayo tunaambiwa ya maandamano. Nyinyi mnajua haya mambo ya mheshimiwa rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kulete maandamano, kulete fujo na kulete vita. Hana sababu yeyote. Na mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu huyu muungwana tunamjua na habadiliki na hawezi kubadilisha msimamo wake. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations, and chaos. I am ready to engage with any leader if we are discussing the future of our country, the destiny of our nation, in a constitutional, legal manner. But we are not going to engage in anarchy. You are not going to threaten us with ultimatums.
and chaos and violence, we will be rewarding impunity if we were to succumb to ultimatums, chaos, impunity. We will not. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ya kwamba kila Mkenya, serikali ya Kenya itahakikisha ya kwamba mali na maisha ya kila Mkenya iko salama. Chingakia chiboigo rutoni gabaga kwenekeria Bakenya bune serikali ya Kenya kwanza nibigetie bimerobire isaine yogo koro busagani ubogenderete kwenekiwa ase chinsemo imense ya Kenya ukwanira boigo engana ya LGBTQ ywere okunyoma na gusokoro bwanchani umusibati asumusibati usumusacha sumusacha rutoni gateba buna ochikire omo gose ochikire omwatoni general kwenekia buna ngoikiranare busiwe kigambiro elio koliereria engane yo Mimi nataka niwahakikishie, this is the administration that is going to eradicate banditry in the Republic of Kenya. Na haijalishi tutatumia nini, tumekubali ya kwamba we must deal firmly, decisively with those who destroy property, wale ambao wanaangaisha wananchi, wanaua watoto hawasomi. Juzi tumeamua katika baraza la mawaziri ya kwamba mashule yote ambayo yamefungwa yatafunguliwa. Na haya mashule yote tumetoa pesa kama serikali na watu wetu wa jeshi wameenda huko kujenga hizo shule. In the next 60 days, all the schools destroyed by bandits will be reconstructed, made boarding schools. Asomo sangrerekano yoni go mokonyi bo murai bwense Rigathi Gachagua baga kumuchia uyo kabero murai bwense Urumuigai Kenyatta na watabuna nere ogosira okorobekana kwobo mobwazimio la umoja wa Kenya asama boria kwa bananchi na boigo serikali chinga kichinyororo na sensemo yaye mu chief cabinet secretary Musalia Mudavadi niga inekeria bananchi buna tibabasa gutwara bwo babonde bonsi egekogera serikali nigo yeroberetio boikiranu ase oko ase okugaganyana amanganayo ya maandamano. How ungrateful can you be with your brother Uhuru Kenyatta to fund Azimio to create chaos in Nairobi, to come and destroy property? Yet you have so much property and that is yours. What do you have against these poor people and the little they have? I want to assure Kenyans, when I stand here, personally, I am not worried. And you should not be worried. You should not be worried. And we should not talk as if we are worried. The president is fully in charge. He defeated those fellows when they had all the instruments of power. He now has them. Kenya is safe. Kenya is preparing to attract more investment, and we shall not be distracted from that path. Nekira bono bwazimio la umoja wa Kenya bogenderete kurubiri okurubikana abolit korea ankioni go abarai au bogenderete wesokia na kurwa ebirengerero byabo Richard Mwebyo yoro mwanasiasa kurwa sorogongo rwa Gusii nigo nera sokire na kubatuka ebirengerero byaye asarokanire kwa okubokazimio la umoja wa Kenya na kumugani umurai wense Dr. William Samuel Ruto ko enekia bunango ikiraniare alionsi obomo bwazimio eganetie asaba Kenya Nairobi Azimio ne timu ya Eyemo ntubono n'abantu bakoitisa eserikali etegerere abananchi mono ebintu tokorigereri bitatu bya maana nerigoririe ndagera abakenya baitu basinyire kubeka ndagera emesa esaguriri igoriri achire igoro endo gya kabere zete serikali eyerie bango koja se substitute na oboyo ne bituma ne ndagera yonsi asobwenge eria bakenya banyara konyore ndagera yakera rituko endo kya gatatu IBC ebodi eria kerekorose gure serikali yoka igobonera aberi bari gwa go defend timu ya Eyemo tiga opposition torangeriwe na bari barete na barabwa abandu baye panel eria befe and free ekolega siyo gochora ba commissioner barachi gutenera IBC ne botie nene ego kacha cross nere kogero murembo ba Kenya igotigaruta tige ko myo mutupa
ndarangerie musikiraira Amolo Odinga baikaranse bagambe bateba ni muna IPC ekorosigwa bateba ni muna ebintu ebi formula nereri ekogera endagere egurigori eri omorembe oche Kenya ata waisu tukabwata amandamano ya amani ya omorembe kende ngero kiomuntu kerasareke twebangire buya no tukora barayi bonse biba Omwanchi omuriere bono ayoneri negatiari na kwariganire tia senchira y'obwekiranu Amayia yesema senchira y'obwekiranu korende Eyemo naenda mange gatiabo musangirekano o Azimia sensemo ya Ronkai nigongo cyokumanya senchira y'obwekiranu chikoraga chinse sato yandira gutwara oburiere borobya asemiro birionsi wegona bokondera gotonyara sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo Twitter @Ndizi TV News eriyo togendere gusanga mankeri tariane Everlyne Osero twabwatrana Abigail Nyanchama uyo ne kemuna chibicha neriogi chawekere asenchira yabene twaro burigere borobya